Хӕххон-металлургон институты журнал «Устойчивое развитие горных территорий», зӕгъгӕ, бахауд Скопусы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты хсӕн дыккаг къӕпхӕнмӕ. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзад ӕнӕхъӕн дунейы ахуыргӕндтӕн фадат дӕтты наукон куыстытӕ институты журналы мыхуыр кӕнынӕн. Ныридӕгӕн дӕр дзы фенӕн ис алыхуызон специалистты уацтӕ, ӕрбарвитынц сӕ Америкӕ, Вьетнам, Германи ӕмӕ Канадӕйӕ. Журнал исы техникон наукӕтимӕ баст зонадон ӕрмӕг, Мыхуыр дзы кӕнынц зӕххы къорийы тыххӕй ӕмӕ планетарон наукӕтыл фыст публикацитӕ. Мы получили второй, вошли в второй квартал. Бацыдыстӕм дыккаг квартилмӕ. Уый у махӕн стыр ӕнтыстдзинад. Алы журналы рауагъдад дӕр уымӕ кӕдфӕнды дӕр тырны, уӕлдайдӕр наукон журналтӕ. Ныр схызтыстӕм раззагдӕр Уӕрӕсемӕ дунейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ иу ӕмвӕзадмӕ. Уӕлдӕр ма ис фыццаг квартил. Уым мыхуыр кӕнынц Нобелы лауреаттӕ ӕмӕ ӕппӕт раззагдӕр ахуыргӕндты иртасӕн куыстытӕ. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, нӕ институтӕн уый у стыр ӕнтыст.